Kembali lagi bersama Reog Property Channel. Halo, Assalamualaikum. Pada video kali ini, tim Reog Property Channel kembali mengunjungi progres pembuatan rumah dari Mas Nanang di Desa Ngrandu, Kecamatan Kauman, Kabupaten Ponorogo. Progres rumah ini sudah pada tahap pengecatan dinding dan juga pemasangan jendela dan pintunya, teman-teman. Langsung aja yuk teman-teman, kita lihat bagaimana prosesnya. Ini teman-teman untuk proses pemasangan jendelanya. Untuk progres pengecatannya sendiri, masih pada tahap pengecatan di lantai 2, teman-teman. Dan ini adalah proses pengecatan dari plafonnya, teman-teman.
Nah, ini adalah cat yang digunakan pada proyek properti. Reog Properti hadir sebagai solusi membangun rumah idaman di lahan sendiri. Pembayarannya bisa diangsur tanpa bunga, tanpa jaminan. Untuk info lebih lanjut, bisa kontak pada nomor yang sudah tertera atau bisa menghubungi melalui Facebook Reog Properti. Semoga video-video dari kami dapat menambah inspirasi Anda dalam membangun rumah. Dan jangan lupa nantikan video-video dari kami selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.